Ncumba safumanisa abanye abantu phala nansi. Bhuti omkhulu ayibethe enhloko. La 5%. Wambethe enhloko bhuti omkhulu, wambethe enhloko ngoba 5% siyamqonda mosibaye ngabantu. Lelo qoqobana. Then 95% ngabantu ke ufumanise bawo la Ncumba. Nginga alifuna unaba kakhulu because ndena bomba kulamakhasi iyabhidisa yabo yehlula abantu babe mtala. Hayi umuntu uyazikhethela pha cause kwakula 5% njengoba ndisitsho ngabantu abaninzi ayingabantu bafaba i5. Ngabantu abaya abaninzi abantu ababonakalayo. So akomntu befambulana nexhala. Ngoba zi crowd ngasho inkulu kodwa lingapha naleni khona crowd. So xa ukwi crowd ifana uma naxhala khona pha. La 5% cha uba uyayiphikisa ke lonto ke. Ubona ngolohlobo mina ndiyiphikisi kumka. Nami ndibona ngohlobo la ka 95 no 5. Ndibu 5 na. Yazi eyona nto ndifuna uyazi before siye phambili. Okay kumkwani. Uzilimbola. Lisuka velo gama King. Uzilimbola King yami ndingathi ndazithiya. Ndazithiya. Kudala ndisiza ke uthuba lamagama. Ngoba benike ndaphusha ngegama lami leID yabo. Phathe emveni ngoba ke ngoku istyle sami siye ndiye ndafumanisa istyle sami ubone ba ndiyasifumanisa. Kwazofumanisa ixesha loba ndicinga ngisaba ngibani anene and ke ngoku uzawufuneka ndibe umuntu omdala. So ke ngozilimbola ngomkhulu wakabawo. Akasekho kodwa ngoku. So ndinguye mina kumkani. Ndingave ndibe nje ngolohlobo. Ndinguzilimbola ngolohlobo. Njalo ke ngona kwezinto zami zothetha oFacebook nako Insta. Ndanguzilimbola. Ndinguzilimbola ngolohlobo ke bhuti omkhulu ndinguye uzilimbola. Ngoba uphila apha kum ngaphakathi. Xa unoyibeka eyiphi yona nto qomba ndiyayiphila yakhe ndiyayibona pha kum. Kahle imkumkani ngabantu ababe ndinazo imemories ngondikhulayo yaqaphela. Kufumaniseka uba uyafana uzilimbola yabo ndinazo ezonto yabo ezandiqhubela ekubeni ba mandibe nguye yabo. Into ezifana noba nenhloko enkulu, khulile nenhloko enkulu fumaniseka uba lenhloko yekazilimbola le. Andizange ndambona. Andizami inyawo lakho. Okay. Andizange ndambona uzilimbola uyaziwa ke ngabo boqala apha endlini. Nanti ngogqibela cabanga yanoba emveni koba esemkile ke ngondizozalwa ndiqaphele kakuhle kodwa ndimazi. But ke ngoku eyona nto ngamandla into endiyaziyo yayingqawe yayihustlisha. Senje ba yayi comfortable uyabona ukubona ungqawe manje ibuye ezilalini iya driver ihlala apha eKapa inendlu apha eKapa. Yabo umuntu ocomfortable okwazi ukuphila. Yabo ayingomuntu ustrugglishayo wayizikwazi uziphilela. So ngokuba nisiva lonto ngohlobo lakho yabo yenye yezinto ndingasho qha kumkana ayikho into engapha. Yavakala bhuti wami yavakala. Hey, it's your boy Coffee Man. I'm out chain Cape Town, later Barcelona, Machochombeng, Guinea, Paul, South Africa, man. It's yet another episode of the Black Couch podcast. It's gonna be an amazing one. Namhlanje Sawuthethi Venek, guys. We're gonna be speaking Venek. I know there's a lot of audience from other places who cannot understand. It's a course, but we're gonna speak Venek namhlanje. And shout out to everyone else. Oze apa kuba oze ngozilimbola. I appreciate and love you. Shout out to Ikeja, man. Check them out on www.ikeja.co.za. Shout out to my team, man. Something is happening month end. I don't want to talk about it, but it's edging closer, so I'm very, very excited.
that's the end of English. Mngani ungakhumsha wena ko stress kumngani ungakhumsha onele wena. Ukhumsha kongqa. Kuthiwa ndisaziva ngoku. Akonto thini. Kuthiwa ndisaziva pesilungwini. Hey ingxaki leyo. King yami ndifuna ubuza yena nto balekileyo because uba introduced kwam kuwe it's more recently. Okay. And ngivile usithi bana kudala ucangcatha apha emculweni. Okay. So ndifuna understand uba iqale nini isiza kweliphi icala like from apha eKapa okanye kudala ulapha eKapa. King yam hayi yona into umculo eqale nansikeni eCofimvaba. Okay. Cofimvaba etown ndingatsho. Mina ndikwase Cofimvaba because umosi itawu khona itown eCofimvaba kubekho ilali eqaphela. So ndingomnye wezalanza uCofimvaba. Qha kuthe ekufikeleni kwexesha loba ubele sangixela kufika ixesha le high school la nto esuka kwa A yotsho kwa 7. Yeah. Phume kwa 7 ke ngoku 7 high school yethu ke thina siyenzele kwaze primary. Okay. Uqala kwa 6 no 7 then u8 ke ngobekho khona uyoqala i-high school kwezazikolo. Yeah. Then sathathwa ke ngongela xesha ngosongweni 8 sasuke eCofimvaba etown thina. Okay. Yabo. Ufika kwami ke ngophaya lantu ba ke ngonihlaliswa ndahlaliswa no producer. Qha ndiyalonto. Okay. Izofumaniseka kuba ekambeni kwexesha ngofumaniseka kuba kholu uyacula mfethu. Nqa khona kuthiwa nguPhumlani. Yabo SD Xashimba. Yaqala ngaye ndingasho kahle ngoba sihlale soyi2 kanti uyiproducer. Fumaniseka into bangaba xa ndiyifumaniseka into bangaba hayibo wenza le way mfowethu and ke ngoqa unobu America obuninzi ke yena yabo unobu America qha ndiyayibona ngohlobo lwakhe fumaniseka kuba ndiyikope lanto yenzayo qha ndigqinga ngezilali zami ke ngoku yabo fumaniseka kuba ndiza ngohlobo lami and ke ngoku yena mntu uyiapprovayo ba wu yabona into waba shocked yabo ndaphinda mbona nje aqonda ba i-serious yabo zange ndiphinde ndiyeke ngoku mkani senje bathuba lobhale I think kwaku 2013 senze grade 10 yabo uthuba lobhale ufumaniseka into bangabandi undifundisa ubhala because kudala ibhala yena okay qha ndase ndabhala ngenxa yobomi balantu ba uDex mate wakho ukhona lento eyenzayo nawe uyahala uyenza usuku uyenze xa umbethela athi hayi man mfethu seriously ukhona into naye waphela ke ngoku kuyiproducer waphela ke ngonaye ufumanise kuba unento zobhala isiXhosa gqithi ke ngoku yabo ngohlobo loba ndilawi and ke ngoku neproduction yakhe intswempu okay yabo ndithe ndikhupha itrack iphanda bese ndikula level yoba ufumanise kuba iaudience seyikhona kuba loba ine fan base yakho lapha eCofimvaba usuka ngoko King yami abantu bayandazi nangoku njengoCops the Sergeant lanto benzithi ke kudala nziza Cops the Sergeant ndandilelo ndandiyayisi stage name sami so ngela xesha usuka 2013 ukuza yabo ndiyabizithi utshintshe kangaki andike ndathi cwaka I think bekunini ukuthi cwaka kwami ke ndaphinda ndake ndaza apha eKapa ngo2017 ngondiphuma high school uba ndisiza esikolweni enansi apha eBentec eCBUT 2017 ndenza first year yami pha uqala kwami qha ke ngapha emculweni ndabe ndingengomuntu wilawi yabo ngondilapha ke ngona ngondilapha koKhayelitsha nabe ningahoyanga lonto and isikakhulu ke ube ndihlala eRes beningeko lapha eKazi bendipha ku-main campus pha so ngingahoyanga nto yamculo nje kusenje bezi vibes lawe andinawuthi yayizincwadi nangaphezulu nansenje ba because sasise ubona ba xa usuke edlalini mose varsity ndayifumana la week mina ngiyabona la webomba yiyo sisamavava ngoku sixa ufuna uphuma ephulini yabo into ezinjalo qha ikambeni kwexesha ke ngoku ndaphinda I think lezonyaka oyi1 ngenxa ke zika NSFAS nento ze academics ke ngicaba umuntu akazazi kakuhle libe ukuthi Pete yabo and ke ngo NSFAS ngaxesha likaZuma ufumanise kuba kanamali and yathi financial exclusion yabi nansi iqhuba umuntu then kumkani
buyela eNantsikeni eEastern Cape yeah buyela khona ndizophinda ke ngokuqalisa kwami khona ke ngosendingiqhama apolice eligama lami yafumaniseka ndizoba neequipment yami la laptop yami yasesikolweni ngondipha edlalini ke ngoku yatshintsha yasistudio okay yabo yaphinda yaqokelelana ndazama nemic imic ndizoyifumana xa ndifine ndibuyele esikolweni because kwafumaniseka kuba awungazuhlala nje ngenxa yaloo nto funeka uzame isikolo yeah so ndazama uapply ke ndazofumana ecollege nekomani isikolo ngo2019 ngoku before 2020 kodwa before iCovid yabo ngosesizawufika iCovid yeah ndifumana isikolo pha ndizofumana pha ke ngokufumaniseka kuba NSFAS bayaphinda bayabuya uyafumaniseka ndenza liwind yenzayo ke ngoku ndazothenga imic ke ngoku ngohlobo la khona ke ngoku ndabe ndiqhubha strong ke ngokufumaniseka kuba ngoku nalapha kwezinto zezika Facebook ke ngoku ndijongene no Mr P no Nantsika zonke ezinto ngathi aba bantu sebesikhulu sibamamela inkanyamba yabo yeah Dalasti ndingamamela manje ndingababala bebanintsi abantu abebesiphaza noNciki uNciki besikhule sibamamela ntomkhulu but ke ngoku isikakhulu ndingathi kwi-socials bese ndilandelele into edibenze nenkanyamba okay kungosendiqondo ba ezistyle ayisesiya esi style sami ndingathi sikhulile ngoku uzofumaniseka into bangaba neligama lami funeke libe lidala ngoku ngoba ndithi noba sendibhala ndizive into bangaba funeke nje bakhona into ndisendibhala nqomba hayi ayindimanga wanibhale 2 lines nqondo ba fumaniseka binobhathi omhlawumbe into ezine English phakathi fumaniseka ba ngiyajongwa lonto ba mayingabikho uyabo and ke ndaphela ndiused kulonto ke ngokubhala ngolohlobo izovela lapho ke ngoku ndingasho kumkani kukho elinye ixesha elibalulekileyo I think libalulekile in terms of abantu abalandela i-hip hop especially up eCape Town kukho ixesha I heard you uthetha ngenkanyamba yabo kukho ixesha apho besibona thina abantu abamamela inkanyamba kwelicala uba aman iGrootman uTamabra asayiboni kakhulu yabo mhlawumbe izawuthi feature no K-Wax ithi feature nobani yabo and nami ke ndikwela qela labantu bekhe wasebenza nabo ngela xesha yabo unfortunately la ngoma zange idiphume isekhona kodwa ela xesha babelibona ngoku abantu ba aman iGrootman ngathi focus more kwispan than umculo and I'm host naye ku Black Couch ela xesha yabo and then kuzothi gqiwena and then uthi gqi ngela xesha ingathi ngumuntu at the very same time mhlawumbe noba ndayibona ngendlela engekho right ingathi ayingumuntu okhankasayo ba mawude ufikelele kwela nqanaba le loba ube yiparty yenkanyamba andiyanoba ndayibona kakuhle na but ke ngoku khona lanto yabantu yoba naphina nasebholeni ufika ubomba umzekelo Lamine Yamal bazothi nguMessi omtsha yabo kanye yabo into ezinje yabo la we so kwakho into engathi ngoku iyathetheka ku social media ba ufikile ke ngoku wa replacer esasikhewu sika Tamabra wena ucaphula uthini kulowe kumkani yami andiyike senje ba ndifuna ucinga ngolohlobo I think ihlobo eyenzeke ngalo kumkani nango nami ndiza kwelicala yafumaniseka iyazenzekela le ngohlobo uyibeka ngalo yafumaniseka ngonami ndizigqithe ndifocus emculweni esikakhulu xa ndinozana kakuhle kumkani yami lento ngondizayo apha sendiyazi ba ndizospana yafumaniseka ikhona enye video yami ndayenza I think wexesha ndipha kule college pha eIkhala pha lento Eastern Cape eKomani khona ivideo yami pha isimelabizo soqobo endasifumana kwenye endayishutwa yenye kumkani pha eProfessional yandinika ivideo yakho ndayi-uploada
Fumaniseke kuba ndiyanconywa ndiyabonwa ke sezikhethi zaseCape yabo ufumaniseke kuba ya baya senje ba nenkanyamba ndiyababona ota bayise uyafumaniseka nota ke ngotaphi wafumaniseka kuba sancokola ngoba ke ngosizawuspana khona intreke isite ephondweni ukuza kwami eCape ndabe ndiqomba ndigqiba kwami la nantsika ndiyenza pha la semester nandiyenza ndizawuza kwelicala nya ndayigqiba ndaza kwelicala fumaniseke ba ke ngoku sasebenza no Mr P ndazo attenda ishow yenkanyamba God's Night izoqala pha into yosebenza nenkanyamba futhi ke ngodingahoyanga ntomni ba kukho into ezinkohlobo uyibeka ngayo ufumaniseke ba qha ke ngofumaniseke ba ndikhona ke ngoku eCape I think ndandifike ngoSeptember ba la show wayezaba ngoNovember xa ndifika pha fika unantsika uBrazuka phezulu kwenantsika ufumaniseke ba sinikwa ichance ba masispeed faka ibeat lapho ke ngokufumaniseka ifan base eKanyamba nayo iphaya abantu abaninzi ufumaniseke ba bayilawe yabo ndabe I think ndandibethe babe ndinemali bakhona abantu abayaziyo ke lezilawe yami babe ndinemali babe bekhala kabantu pha ufumaniseke ba I think uNodalasi babe phandle ke ngofumaniseke bangena sebengena kube kuxokozela ba hayibo khawuphinde kaloku yabo sikubone because bengekho banitsi abantu balapha endlini ufumaniseke ba ke ndiyaphinda ndiyaqotha like izawufumaniseke ba hey ndiyangqinwa yabo lapho ke ngokufumaniseke kwa ndizodibana noDallas ithuba lebeats yabo because inqomba ezibeats bezikhalapha ndifumaniseke bazizwe zibe zindibangela into bangaba yabo ngoba ufumaniseke ba ndiziva uba ndisekhaya ufumaniseke ba hayi ke sibe si-arrange kuthuba lodibana kwinto zidibana uFacebook yabo qala kwami usebenza noDallas ngolo hlobo ngona khona ufumaniseke ba ufika kwami ngosiphaya ndangekho sure ba zezakhe ezibeats ufumaniseke ba zikhalapha xa ndifika pha endlini pha kuye ndifike senza ibeats pha qhaleza way ogqibo wandimameli zaqomba ndifikile lapho ke ngoku ndaqonda khona uba ndifikile kumkani sasipana ngolo hlobo ke ngoku yabo thuba lo spana so andifuna ucinga into bafanga abantu abazenzelayo ndingatsho ke King bayazenzela ngohlobo loba bafuna ukubona ngolo hlobo mna ukwanda spana ngolo hlobo ke ngobheka phambili nota yabo ndisiza spana dako zista yo ibeats zakhe ziyan unlock I think into yenzekayo kwenzeka kuba like kwenzeke la situation at that time and then when ufika kwakho wafika wafita in njenge glove yabo and then abanye abantu zawuthina kukhona lanto manu ulahlekelwe ngumuntu ubungafuni lahlekelwa nguye yabo abantu abaninzi bebemthanda pha kwinkanyamba yabo too much yabo uTamabra but ngokuphuma kwakhe kwasike mhlawumbe noba kwabakhosa sikhewu so bona bazenzela ngokwabo I think kuzenzela uba at least khuphe la ndawo yabo because they sober because they were very critical noba kwenziwe ifeature bayazi if akho sees akho ndlulamthi yabo ababantu babaziba bazogadlela uba ngomnye umuntu uzabanzima uba bamamkele yabo and then ngoku kwafika wena baqoma man hey thinca ngepuzzle ingena kahle yafitha in so bakwamkela lwahlobo it's just unfortunate bazenzeka ngexesha eliwali yazenzekela kumkane ke ngoku ndiyayiqonda mina abantu abaninzi bebe xa bendibona napha kwi socials because ke nibekhona ixesha lobu uyajonga pha abantu abaninzi bebengendiqondi kakuhle ufumaniseke into bangaba uzela imbole yathini kungona ndibona ngoku into bangaba yafumaniseke kuba ndiyabona which abantu bakhona abantu ababendazi lanto bebesithetha kulanto yasecofa imvaba ke babe ndingicorps the sergeant bakhona abantu beqonda into bangaba strong ke le and ifumaniseke kuba bayayazi ba andikabonwa ngase ndisebenze izoba abantu bazobona lento bayaziyo yabo ke ngoyilento eyenzeka ngoku leyo ufumaniseke kuba ndiyabona ke ngona abantu abebedoubt uba hayibo uyafumaniseka bayabona ba okay ikhona into ekhoyo and isezawubonakala into sezabonakala but kuwo yeyiphi eyona ngomo onothi ifike yabonakalisa umehluko zininzi ndingatsho
and ke ngoyinto isikakhulu no TikTok ndingasho Yeah. TikTok yo ininzi into eseyivekele yehla ngexesha elinye yafumanise because ixesha elinintsi ingoma zami bendingazikhuphanga kodwa bendithi bendiattend apho ndidibana nawe ndikwazela kwezi shows apho ndidibana nawe khona njengoba bendisisho uba ezinye lines ndizibethe kulaa show ye-God's Night yayiziitrack zami ezi yafumaniseka into yoba ngaba ndihambe andikazi-release qha kodwa xa sendifika eqongeni ndibetha ezona ufumaniseka uba ezinye ii-beats ke ngoku ndizozifumana ke sendizifumana kwinkanyamba ufumaniseka uba ndiphefoma ngazo but andikazi-release yafumaniseka enye ingoma ndingathi ikhona ingoma ethi angenelela amanyanga ngumbongo ingoma zami imibongo ke andiyazi uba mhlawumbi uzayibeka ngoluphi uhlobo wena kodwa ingoma yam ingoma nje ngumbongo yabo noba iyephi ke futhi so ndingathi angenelela amanyange phula khona nisanda ukwenza i-vibes ngoku phula ngenye ivideo kuba nisanda ufumanisa nansi kuba nisenza le content pha ku TikTok na usanda ubayela le uzengecala kuyo ndayibona iyatrenda la video zininzi kumkani zininzi andifuna upinpoint eyi-1 because zininzi ngaba ndiyaphosisa kumkani uba ndingathi ingoma ethile ndingazivele ndithi ke ngoku TikTok because icaca apha ku-TikTok isikakhulu into and ke ngoku abantu uTikTok ndifumanisa abantu abatsha ufumanise babatsha kwalapha kwisiphazini ufumanise ukuba okay ngumntu wancama kwisiphaza ufumanise into yoba khona lento ayingathi ikhoyo into enjalo komkona akho nto nawuthi ingoma enkulu xa ucinga wena noba intoni le yohlukileyo uza nayo wena phakula TikTok because baninzi abantu abasebenzisa uTikTok and sometimes abanye abantu bavele bacimfana ba ndizawudrop ii-videos and then zizawuthandwa and then zingenzeki yabona yilaa nto yoba nam bendisitsho ngohlobo ndiyithetha ngokuvela uzilimbola apha nakuhlobo lobhala qha ke ngosendeda ndaqhela ngoku lelaa xesha bendisaphuma kulaa nto uba bendikwazi urep ufumaniseka uba ndinaso isikasi and ke ngoku ndinazo la magama anyana e-English ngoku ufike elaa xesha loba ndithi xa ndibhalayo ndive ndisayibhala ilayini uba kufunekanga le nto yabo so I think abantu ke ngoku bafumane esasixhosa pha ufumaniseka uba yile isesisiphaza sendiba yile hip hop ufumaniseka uba but ke ngoku ndigqine esixhosa and ufumaniseka uba sesisixhosa ke ngoku kule nto uba ndingathi nguZilimbola le nto kaZilimbola ungayithatha njengento encinci umntu ungena seyimngena ngaphakathi xa once wamamela la voice yam wamamela la magama am ndambamba khona umbongo wam ethi ikoni nansi imbongo ndingathi ingoma ethi ndakudlula ezindlebeni ndehla ngenhliziyo ndinyakanyaka ndifuthelwe inkanyamba so once wandiyeka ndangena apha ezindlebeni ndiyahla ngenhliziyo bhutomkhulu so ndingatsho and ke ngoku sesasixhosa sesoba andithethi awundiva ngendlebe ngendlebe nje into yoba i-transport sendiba ndingathi i-corridor yoba kungenele sound yam ndiva phaa ngesoul phaa ngaphakathi ke ngoku ngabaxhosa ke ngoku kufumaniseka into yoba bayabambeka nabezulu xa nothe into ezokonyana because bakhona abantu abayakhomenta bathi ndisuke KZN ndingwazi KZN bhutomkhulu kodwa ngohlobo ubetha ngalo ufumaniseka uba ndiyayiqonda ke mna ke yabo kwa ufikile uZilimbola yabo zingcinga zenkonde ndifuna ukubuza enye into na King because okay Cape Town i-international city and i-international city nje abantu abaninzi xa bephuma e-Eastern Cape beze eKapa I think ithatha inyanga kanye unyaka uba umuntu atshintshe lahlobo belilo ezilalini nendlela athetha ngayo ilingo lena i-style sothetha islang nesingesi naso xa usixuba pha wena xa ufika ngesound yakho uye kube njani mhlawumbe umzekelo kwi-events abantu bayireceive njani isixhosa because isixhosa esakho straight yabo ayonto yoba no but no if yabo lawe so abantu bafike babe njani zeziphi mhlambi into ozivuselelayo kanye mhlambi bakureceive njani xa so perform yekumba ndiyayicaphukela indawo yokuqala ilanti ithi xa nothethe izo zokonyani xola uba umhlaba abanye abantu bangandiva kakuhle
Cela sisondeleni stage. Ngicela sisondeleni la. Hayibundi vele caphuke nyani. Yeah. Phofo ayicandinga ngohlobo mneso oko ndaba ngulomuntu ndinguye xa ufuna ufika ndiyofaka into yami. Yabo ndiyaqiniseka futhi omkhulu. Yeah. Ndifaka ibeat yami. Noba nikuhlelwe njani yabo ku right. Uzawubona ngolwahlobo xa sekukhala into yami fumaniseke ba uyafumaniseka. Abantu bazazisondelele and ke ngoku andithandi ngohlobo loba ndinam umculo wami ethetha ndithanda ba kube kulawe kukhipafu ngase kuthi cwaka yabo bamamela ya iyona lanto engayifuni lanto ba ungase kube kuxhunywa ngase kumanyelwe kumanye and ke ngoku ndiyifumana lonto ixesha elininzi andifuni phosisa ndiyifumana andistruggleishi and ndingafane ndithi ibhuti omkhulu ndi-talented ndiyazazi yabo thoba lobhala nayo kodwa isikakhulu ubhuti omkhulu liqonge into endiqondo bayibulala yabona lapho nami ke ndifumana chance ndizibukele kwezinansi ndiqomba andikhumbula ncam kodwa enye into bendiyenza apha kodwa ndibe ndiqomba yo ndiyayibona nami le way yabo ndingathi italente yami leleqongeni ibhuti omkhulu so andiqondi uba ndingaze ndifike naphi ufumaniseke into yoba ngaba akwenze ngolu bendifuna ngalo soloko ndifike endaweni ngohlobo endifike ngalo kungafani nangohlobo ndabanga ngoba emveni koba ndiphefomile kwaba khona la nhlonipho ufumaniseke uba iyabona ke ngoku ndinyukile ngisafana nako bendifika ufumaniseke uba sendikusondezwa phaa ufumaniseke uba iyenzenzekela ke lo ndifuna ukubuza enye into usandothi ngokuba xa uzibukela kwezi videos uyubomba awuzikhumbuli kakuhle uyenze enye into ungathi uba uthunyelwe Bhuti omkhulu abaninzi abantu abake balisela into ezilolo hlobo anothi into zokonyani bhuti omkhulu ndiligqirha yawo ndingumnune ndinguduwi ndinguxesile cofa imvaba iintsimbi zami lapha kum uyafumaniseka ngolo hlobo ndingatsho so uba yinto enjalo ngilolo hlobo andifuni ube ndiyisisa ngolo into ezinjani ndizama nje ufumanisekisa into ba into ezininzi senje ba into ngohlobo uyibuza ngalo ba ndithuniwe isenje into elolo hlobo uyafumaniseka so ayonto ndinawuthi ayinoba lelo ndifendi because ndibuza nje amazwi anamandla yabo so xa unento xa unetalente efana neyomculo nothi umculo nje but ukwazi ukuthetha ube kuzwi andavakale olhlobo uyibalisa ngalo nawo ba ingena ngendlebe but iya kwisoul lapha iyakhona you understand so kwaba ube nelaliso lokubona olahlobo bhuti omkhulu akho khona xa nothetha into zokonyani ndingathi omhlawumbe imbongi ke into ezinjalo uthuba lobeka amagama ndike ngoku into efani ndisanduyifumanisa lonto njengoba ndisitsho ba ndabhala pha bona ndibhala phezulu kwebeats pha ndirapper uqala kwam pha ngo-2013 ukuza ndizothi ngose ndilapha eCape ke ngoku ngose ndifumanisise esi style sami sikazilimbolo andadinga nebeat ibeat yewe ndiyafuna xa sendirelease ingoma bekhona but ke ngoku andixhomekanga kuyo gqithi ibeat and futhi ke ngoku ndingarapha ngoku ingekhoyo ufumaniseke into bangaba omhlawumbe ezi raps zami ndiziyeke slow down ibe ipoem yabo ndishintshe i-delivery ngohlobo lakhona ufumaniseke uba yabo and ke ngoku ndike ndiyenze lonto lento kuba sitshaya insango ke ndithi ndawuqhunywa kakhulu pha kuma endlini ngondla ndanda uzivalela ke emxesha eninzi ndizibone apha endlini ndihamba ndiyabonga uyafumaniseka ngohlobo lakho qha ndizoyifumanisa sendingqini nobe ndirehesa ngoba ndisenza lanto yabo into yenze enjalo bhuti omkhulu ndingatsho ngamayeza ndike nditsho ndithi ngumrhawule kona enye list yami la track list yami kondisekhaya kwenza ukuba uma kube njalo ndithi nanga amayeza amatsha ngumrhawule uthi utamkhulu awuphosisa umrhawule zindidi ngendidi kwedini
shokolo hlobo ixhego lam. So le project bekulixesha elingakanani usebenza phezulu kwayo makube njalo? Seza tracks ezi kudala ndiziperform. Okay. Ezazizwe eziyazo. Abantu abaninzi bayazazi abangelela amanyange ophulaphula ezininzi omolweni ephondweni, yabo. Yeah. Yeah, seza track zonke ke ngoku. Then ngikhona umculo omchozayo. Okay. Yabo. Zonke eza track abantu bendimani ndiziperform abantu abaninzi abandazi apha eKapa. Bandibone ngenye ezango. Sezinto ingafuna uthi yile zizo yabo because bendihlala sekudenzeleyo ndifuna uyenza ngalo xesha ndifumanise kuba ndifumana i-reaction efana nayo naneyiphi na so ungabikho la nto bandityumbele bazasolo ndiperforma performa le iqale yafika yabo ibe zinjalo kumkani nanoba ndiyakuphela no iyavakala King but i reception yayo senjoba nawo kwabanye abantu abaqalayo ukwazi ngoku ke ngoku injani yona la ngoluphuhlobo ke ngobhudo omkhulu ayinoba ndicawa nge-reception or like indlela abayiva ngayo because khona la nto yoba sewunabo abantu baziyo ba man bayawazi la mculo but ke ngoku nje busitsho nawo uba ku-TikTok then kwabantu abatsha ngoku abafuna ukukhangela bawukhangela bade bayofikelela mhlawumbe kwi-project bayathenga abantu baka TikTok bayathenga eza 120 siyawenda ezindibhile endawo entweni ezinzima andike ngoku ndinegitha kumkani yes zeza 120 eza 120 oko zimazi xalathelana xa kuphela inyanga yabona la xesha abantu benamantsikayo xalathelana la nto ka TikTok anansi kuba umculo wakho sendayeka mozi ngokubhala ba 120 yaze yathi because ezikhona i-comments zampa khona nakwibhayo abakhona abantu ke sebethatha ngofumaniseke bathi gqise be requesta ngala message ba bhuti omkhulu i-details zakho ndithengisile bhuti omkhulu andifuni phosisa ndithengisile and ke ngoku ndithengela gate ukwenzela uba at least ndikhombe then ke ngoku ezinye ndiziyazitya ke ngoyi-120 ndifumana ndibroke sekuthi gqina umuntu sesithi yabo ngo-TikTok I think nobuzoza ndinceda bhuti omkhulu TikTok ubaluleke senje uba ngumuntu onetalent andifuni uphosisa TikTok and soza kuqhade hawu TikTok uye wandivumela uFacebook ndiyababona abantu bayapopa Facebook akazi Facebook akazi and ubabe kusithiwa kho TikTok I think nowange ke kusenzima kakhulu hawu TikTok uyakubonisa uba man sutyhafa sutyhafa awuziqhathi yabo ndifuna ukubuza enye question ngoku ebalulekileyo apha yabo ibubini le question yeyiphi into oyivayo ngawe engeyonyaniso and then yeyiphi into abantu abangayaziyo ngawe unqwenela uba bayazi kumkani yam okay lo umbuzo oqala uthi ndingacingi kwanto yeyiphi into oyivayo ngam engeyonyani yo halo noba xa ungawuphenduli kanti ngawuphendula imibuzo ikhonxaki akho ngxaki King ungasikuhla utsho uba mhlawumbe hayi zange wava nto kanye akubikho ngxaki andifuna uphosisa ikho nto ndisenje uba ndi-aware fumaniseke into yoba ngaba hayi kuyaphosiswa andiyikhumbuli hayi andiyikhumbuli because ezinye akunyanzeleka mhlawumbe uyibone kumakhasi onxibelelwano mhlawumbe ithethwa apha kuwe mhlawumbe xa semntu eseyiqala ukuqhela athi ndandicinga uba yayibola ndikhona into ezinjalo qoma seniqhelana ngokunalo muntu avela uba hayi man ndandicinga mfana uba uthe kodwa bengakwazi anawuphosisa kumkani anawuphosisa ikhona i-comment eyi-1 ngokuthi cinga ikhona i-comment kanasi ka-TikTok
ibithe hayi ayingathi ayisondelanga ngosondela kulo ithe lani baba nithi mos abantu abangcomayo pha fumanise kuba hayi didn't phele sendizifunda fumanise hey ndiphele sendifumane i1 khona ethi pha ikhona le track yami ithi sikhumba sakho pha ndine beat yami pha ibeat yakhona itsho kamandazana ngiyonde relaxela away pha better la poetry yami so le ithi yo hayi yabo zamunyusi ipace bozamunyusa ipace apha enansikeni ku rapper yakhe le beat kubulele yabo cha fan ba ndiyakhawulezisa ndiyazi yabo qha ndiqonda ba ndiyayicinga le kumka ndiphanse ndayiphendula ba hayi bo utsho njani ndathi man andimani manhleke nje yabo mandingayi yabo ndingatsho mhlambi ndingathi abanye abantu ndikruqulwa ku relaxa kwamgqithi abanye ikwezinye comments ke ndizifunde xa sendirapper yabo ungatsho mhlawumbe abanye basiqhelanga istyle ndingatsho abanye abantu ndithi ndiyabenzela qha ufumanise kuba khona into engase bayifaka apha kum yabo ndingatsho bakhona abantu ufuma bayibonela baba ya babe khona abantu ufumanise bayibona lento qha engwase bafake lento bayirhalele yabo apha ecaleni andiyazi ke ngoba zawuthini yabo ibisithi lesibini kumkani into abantu abangayaziyo ngawe onqonela babayazi hayi lento ndiyithethileyo bendithe ndiligqirha bhuti omkhulu ndiligqirha so abantu othuka umuntu xa esithi uya bakhona abantu ufumanise ukuba hey ndiyanhlimbinika apho ndibukelele ezi video zakho apha ndiyalila ufumanise ukuba ayonto ithile kuphila kwakho so la nto ndiyenza pha ikuba nje yayifumanise yaziwa ekhaya yabo into ezilolo hlobo ndingatsho ukuba sendiyithetha nalapha uyafumanise and ke ngoku andilela lapha eKapa hayi and buto mkhulu apha eKapa ndizile uba ndiyaspana bona ngoku uba ndilapha kuwe ngoba lo esisipana somsebenzini lapha ngohlobo lakho andizange uba xa ndiyayazi uba xa uba ufuneka ndixhensile zawufumana ichance xa ndikwela cala yafumaniseka now ufumanise itheni mhlawumbe yohlukile apha eKapa indlela eqhutywa ngayo xa ndiyabona apha and ke ngokwala cala sisuka kulo asisuka indaweni inye ufumaniseke so ndiyabona ezinye izinto apha endingaqhelanga babe khona ufumaniseke uba ndiyayinoko ndiyayibona le kodwa nawude mna ndibe lapha ngayo efumaniseke bomba uhlobo lonxiba bomba elihlobo ndalolu ndinam fumaniseke uba xa ndikwela cala ndifumaniseke uba ndifikele ngombili mandinxiba ngolu hlobo yabo anawude ndithathe amanyathelo laa nto ndithi yo mhlawumbi mna uba kufike laa nto yoba andidingi noba ndiyifuna uyenza iyazenzekela ngoku ndithanda uthomba isikakhulu ndithanda utshiya andiyayo into yami yalapha eKapa leyo kwaselalini ndizivalela phaa kulaa ndlu ufumaniseke uba ndibophe izoli phaa abantu ke bame ngaloo nto uba vala kulaa ndlu atshaye laa ntsango hayi kwefishini loo nto phofu yafumaniseke ngelaa xesha ndizivale phaa kungelaa xesha kumane kufika namagama ndazibuka sendishukumile le nto bendiyithetha yabo kungelaa xesha ndiqonda uba inoba lelaa xesha lokuxhentsa eliya noba bendinolaka emveni kolaa xesha kuthi de yabo noko iphumile le nto ibisiza yayifumanisa so andingomntu uxakekele ukuxhentsa eKapa hayi kumkani uthethe ngenye so injalo loo nto kumkani into ibingaziwa ndiya kulaa mbuzo uthethe ngenye into wena bhuti wam into yokuba siphuma kwindawo ngendawo kwelaa cala yabo njengoba siphuma kwindawo ngendawo indlela ekwenziwa ngayo izinto azifani nditsho nendlela ekuthethwa ngayo so ngifuna uyibuyise lapha emculweni wakho ukuba ufumane mhlawumbe abantu bathi hey awuzama ubhentsisa man phaa kuleya indawo uba ubuzama uthini because mna ndiyiva ewe ndiyasazi isiXhosa but esi andisiva hayi bakhona abantu abake bafumaniseke bacaciselwa ngeligama
Yeah. and ndivuyele ke lonto abekhona abanye ufumaniseke into bangaba ungibuza nje lo Okay. ukhona umuntu uyayibona umbuzo apha kuye uyambona umuntu kumnyama nyani bomba lo mbuzo wakhe uyahala uyazi lento babe khona abaqonda into ba omhlawumbi bafana bandithethe into andiyazi uzawuthi andiyazi omhlawumbi yawuthina ne afuna uva uba mhlawumbi khona amagama aqumayo ngokwesixhosa afuna uba andidlulele kokwakuquma ndingazi uyenza lonto ngoba le nto indibangela ndizenele aliqumayo mhlawumbi igama ndingazi nale ayifunayo uyafumanise izinto ezinjalo otherwise ayikho enye hayi isixhosa sam sesisaziwayo isikakhulu sesisaziwayo and ke ngoku esinye omnye umuntu ayilo gama listrongo lelinye liyazicacisa igama uthi ngowufuma sekuyaqala ulive ubuqomba uyaliva pha kuba lithini yabona into ezinjalo so ayakho nto ifani nansi kodwa ndiyayithanda into yocacisa ingoma zami uyabona andikayifumani kodwa lonto la nto bofumaniseka into bangaba uba ndingabakho ixesha loba size noba ilist yezingoma 5 cacise line neline yabo ndingathanda kakhulu ndingathanda kakhulu abantu bangafumanisa into endiqonda into ba abanye bayafumanisa nje abafumanisa isanga omhlawumbi ilines zami ziyakwazi uthetha into entathu isikakhulu fumanise kube enye thetha 2 enye bakhona abantu abafumanisa pha napha abantu abaninzi bayeqiwa ke bave nje phana so xa ndicinga noba ilahamba libe khona ixesha loba kufikele ixesha loba senje xa sendinala audience uba ndizama ucacisa nangakumbi fumanisa ngoba ininzi into nawufunyaniswa kwala mibhalo yam ivesi zami zimfitshane kakhulu bhuti omkhulu kodwa xa ndinawucacisela ungayibomba imfutshananga and le nam ndithi sendibhala ivesi omhlawumbi noba undifitshalishile uba undinike into ende ndiva ndigqibile ndiqhibile ngothetha ngale nto mhlawumbi bafumana bafana basibe kuloo nto ndizive ndiqhibile so andinana so mhlawumbi fumanise ngu-12 bars kodwa uba ndingakucacisela singadlula ngabali page yabo singabali page ndingatsho kumkani thuba lo abantu bofuna ucaciselwa akho nto ingapha hayi ngabo bantu nabo ke yazi kweli xesha langoku when it comes to hip hop lanto ubuyithethe eqaleni yoba abanye abantu uyubabomba wayesithanda esipaza xa waphelelwa ngamandla okanye waphelelwa ngumdla kweli xesha langoku anifuna uxoka kulanto kuthiwa i-mainstream okanye i-commercial abantu abaphuhlayo ngoskibirifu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 r
mhlawumbi ukhuva ba umamele awukavi into nengqondo kulento ithethwa apha yabo qha vibes yabo ngoskru xa bebizwa ubona ba xa kusekuhanjwa ngokufikelela kwezindawo nakomatawuni mhlawumbi noma koma Joburg ufumanisa uba ngabona abantu abathathwayo more than umuntu ozonenza nimamele kufunwa babajambisa abantu baqhuma yabo xokozele instead of aba bazosenza simamele singene ezinhlizweni zethu sizibone sesikhala yabo so kukho into ekhe yenzwa ngubuntu ubuntu Jobela yabo bekhe wenza ishow theater Artscape ishow ebizwa ngegama lengoma yakhe yabo ubopha Qondo Qina Bopha udibanise ingoma zakhe walenza ibali ngazo ladibana ibali from eqaleni to egqibeleni uyenze theater ke ngoku yayibona lawe so diyakulonda uba awucingi mhlawumbi inoba ingayindlela entsha ngoku for abantu abafeel ngathi kwesa space se commercial kuxinene lowa umculo kanye kufunwa lowa umculo yazi intoni enye into kumkani yami xa ninawuthetha into zokwenyani
Ewe kona ukuxinene wona lamculo kodwa nangapha abanintsanga abantu ababeka amagama ngohlobo oluright olubalulekileyo senjiba ngolinomtsalane ababanintsanga bakhona abantu abakwaziyo ufumaniseke kuba uyakwazi lo muntu but ke ayididi ufumaniseke into ba uyakhuza ba yabo bantu abaninzi bayakwazi ababanintsanga abantu abantswempu xa ninawuthetha into zokonyana umkana ngohlobo loba mhlawumbe ngathi ngohlobo lo ngabi xhuma ababanintsanga kwabona iyo lento engufumaniseke kuba kwapha abanye abazazi abanye abantu bakhona abantu abangayitry kwa uyitry bekhona abantu abathi beyitry ufumaniseke kuba uyabefana uyazibona ngoba ayi qha ufumaniseke kuba uyayiphusha yabona ngathi igqwetheke kanjalo andike wasiyazi andiyazi ba singayilungisa njani umkwana ngaphandle koba le dope makaziphushe yabo wesi ngoku kukhona uTikTok sendimthembe kakhulu uTikTok undibonisa enye into umuntu makaziphushe ubikhona into izawuvela kumkani noba ku Facebook abantu bazaba khona abantu abaza kuncoma so thuba lo hlobo lo uyibeka ngalo ba ubhuti omkhulu wenze kanjalo I think nami nowenza uhamba ndenze lonto because dibuyela kulandawo yakho ubuyithetha leyo cacisa line to line umculo wayanele nditsho yabona ngena indlela inoba visual ibonakalisa ba okay ndiyaya pha kula nansi phofu ke lento bendithetha uba ingoma zami kwayimibongo ubungafika kwapha kula TikTok wami ungafika udibane nemibongo pha ihle ujonge uthi xa ngoyifunda la mibongo yaqomamela amagama jwini ikwazi ezingoma bazayiva qha iba ilungisiwe and ndiyafuna uzihambe ezandawo ndiyafuna iyondizafuna uzihamba kakhulu qha ngoxesha ndabona umuntu akabi nalo and ke ngoxesha leli sifumanise kuba siyaphangela ngalo so akululanga ubuthi uphangela ubungapha kodwa kona ndifuna nqola yabona lento icingisela yanto ungenxa yalonto uyafumaniseka ndingumuntu ozawuya pha ufumaniseka kuba ndiyocacisa pha ingoma zami ngolo hlobo uyafumanisa ndiphilisa abantu ngoba bakhona abantu abathi bayaphila kwi-comments into esinjalo kumkona hayi kona ndiyibeka ngolo hlobo ngoba ndiyaya kula theater nam la mculo wami ndikholwa uba ulapho uziva njani wena King ndifuna ukubuza ngotalast ngo Tixo Madinga hayi bo Tixo uziva njani ngalantetha yakhe ka 5% because ndiyabona nawe balibhala wayibetha enhloko yayibona reaction wava wayibetha enhloko ubhudo omkhulu emveni koko usababonisa ngonto bangaba akuqanyuzwe yabo akuqanyuzwa yavela eCipher ndiyakubona ukhona pha kweCipher sibonisa bona ayingopha abanansi ke lento uyafumanisa and abantu nabo bayabona nansi lento ke ngoku abantu banombewu abantu senje ba abantu mhlamba abanye mhlamba andiyazi bomba abanye abantu bamamela njani ngonye ixesha bakhona abantu abathi siwork lanto besiyenzayo mhlawumbi andike ngoko mhlamba uzibaphikisa kuba mhlawumbi bamamela ngolwahlobo yabo kodwa ke abantu abaninzi bancomile hayi bancomile she bandifuna iposition bancomile basancoma basafumanisa abanye abantu phala nansi habu domkhulu ayibethe enhloko la 5% wambethe enhloko bhuti omkhulu wambethe enhloko ngoba 5% siyamqonda mosiba ngabantu lelo qoqobana then 95% ngabantu ke ufumanise ba la nqumba Nginga alifuna unaba kakhulu because ndena bomba kulamakhasi iyabhidisa yabo yehlula abantu babe bucala hayi umuntu uyazikhethela pha cause kwakula 5% njengoba ndisitsho ngabantu abaninzi ayingabantu bafaba i5 ngabantu abaya abaninzi abantu ababonakalayo so akonto befambunana nexhala
Yeah. ngoba zi-crowd ngasho inkulu kodwa lingapha naleni ikhona i-crowd. Yeah. So xa ukwi-crowd ifana uma mnaxhala ukhona pha Yeah. kula 5%. Qha uba uyayiphikisa ke lonto ke. Ubona ngolo hlobo mina ndiyiphikisi kumka. Yeah. Nami ndibona ngohlobo la ka 95 no 5. Yeah. Ndiku5 na. Ndiku5. Ayavakali King. Abantu bakho base Eastern Cape bakuphethe njani ngoku ulapha eKapa senjuba ifans ke ngoku like zinjani especially abantu abakwazi ngela xesha lika Cops. Bonwaba kakhulu kaloku ngoba kaloku noko ke ngoku ndiyabona bayayibona yenzeka la nto yabo because bendinconywa kakhulu kwaphaya anophosisi kuthiwa idope yabo because mos besise town performance kuba zibakhona ezafumanise ukuthi kwavula lo shop manje kukisho ishow ethile fumanise kuba xa sibona isound ke thina indimi nempintshi yami ST besingena xhala fumanise kuba usawukwenza into yethu yabo noko kuthiwa kuzawujive kuzawuthwani sesinazo ezethu beats qala phansi ke leya beat phume iyophuma na egqibeleni. Yeah. And sizawusebenza nayo. Yeah. Sizawusebenza. So abantu baseComtho ababendithembile sendibabonisile list mandingathi ndiyababonisa into bangaba mhlalani nithembile ngoba bayabona ngoku ngaba bayavena kwi-comments uba icofa imvaba is proud into ezinjalo yabona ndiyazibona pha ku TikTok ezoyi Yeah. napha ku Facebook isikakhulu kuba abantu abaninzi ke bazisezi friends zami ababemfunda nabo pha. Yeah. Dina into ethi wena King ngela xesha usiza kwelicala okanye ngela xesha wenza amatiletile oba mawuvakale. Uyade wavakala kwabantu abafana no Mr P. Akululanga kula phase. Yabo, akululanga kubantu ngabantu. Ndifuna unike i top 5 yakho yabantu esingabaziyo thina onqwenela uba engenye imini ngasike baziwe aba bantu. Okay. Babe bahlanu nje ba uyakwazi ufikelela kwelo nani. Abantu oqomba hayi babekiwa ngawo ngebese basaziwa ngoku. Wena. Yeah. How SD. Yeah. SD Phumlani Xashimba. Yeah. And yo lanqawa anothi njenge rapper mhlawumbe yabo. Overall iartist. Seza artist lanqawa. I think azange ifundise ukuyibona into uboma zakho akho umuntu uthenca ngaye. Qha lento uveke wayenza. Ufumanise kuba ku SD ingqawa and then khona ingqawe wakusithwa ku Blackjack pha icofa imvaba anani nobe sa rapper noba ifani yayi ngathi ngubhushuli ifani yayi kodwa i stage name uBlackjack. Yeah. La ngqawa leyana ibethe veneke ngondipha icofa imvaba ngondinconywayo pha thandi xa ndiyimamele yona leya ndive ndiqomba andikabi ngo number 1 boyo ya ihlobo layo lobhala iflows. Yeah. Andiyazi noba isekhona ndisho noba uphutayo because into eyayinatural le. Yeah. So inoba nganansi ke ibe ngutawethu khona pha kunansi kwi tape yami. Okay. Pha kwibhombo bethi verse yoqala. Utawethu. La ngubani nomi uthetha ngabantu abangaziwayo. We King cause mina ndinayo la ngqondo yoba ukhona umuntu obukeleyo. Okay. Ozokhangela ababa. Yeah, understand. And mhlawumbe ngabe umnika into apha elifini yakhe beyidinga yabo lawe asazi ba ngomso sawuva sekuthiwa nanku ubani besimve yabo ekhankanyo. Enye dope I think yaziwa but ke ngoku unansi Apla lenqawa ndiliqhelile banansi lenqawa kwinkanyamba man. Okay. Yeah. Ngexesha nam ndidibana noTalast uba siyabona ngela xesha uba nam bendisandufumana uba ibeats zakhe yabo
qha ndiyafumanisa kukhona enye pha qha caba bebedibene ngohlobo lwabo ke yabo bebedibene ngalo qha ke ngoku xa ndimamela pha eza exclusives pha wow wo khona Phofix yaphuma lana ntsika la album umqulu ukhona pha apha isitrongo hayi thuba lobhala isitrongo andiyano ba phofu ke andinawuthi uyaziwa lawe abanye abantu but nam ndamfumanisa ngexesha ngose ndiyimember enkanyama ustrong ngabo bantu aba andinabala bona andinabala bona akekho ke ngoku no yavakala King kanti nje abathathu oqhuma ngaso unqonela usebenza nabo masigcina apha eKapa kwangoku zawusebenza noTandlu zawusebenza naye qha ixesha xa li right because ke sithethe ku-inbox zawusebenza soon befamba kudala sasebenza khona into ekuthiwa ngumlilo yandikhala nyani kuTandi yo befama ndikhona kule track xa kwafumanise ezibanintsi ibanintsi abantu bayipha kulaa mqulu ukhona wayikhona Tandlu ndiqoba phaa ndizawube ndibe sabe se-track neyi-1 kuTandlu ndingatsho and sizawusebenza yebo Tandlu hayi uTandlu then omnye ndifrhala usebenza naye Thandiswa Mazwayi okanye ufuna ucela apha esiphazini hayi singasoze ndikhulula nje unika aba bathathu kongqa Thandiswa Mazwayi yo rhalela usebenza wasisenze njani kodwa udakhala uhlala na studio bekho lento izawuphuma Thandiswa Mazwayi mina ndifuna noNantsika noZahara qha yayi but ke ikhona itrack enzayo ndizenze pha kuyi ezantsizawuzenza za track sizawukwenza icover ezithile uZahara kaninzi bana abantu abenenda ndirhala kwalapha ezingomeni zami I think bakhona khona itrack ethi phawu bendinemali Zahara Branat adlala igita noTanana uBranat bonke abantu bacula kamandi kanotento zanyana ngaze ngibande kubethela ihook yabo oBranat no Amifaku kubekho ababa kwaZulu yo hayi ke ndingabala kushonilanga kwezi zakwaZulu ezisebenza noBig Zulu ezizibethe isiginci abantwana oNantsika lalela yikona ngoba ijoko yami yonke ndifaka ivesi phanqo into yo zonke manje ziyazicula zonke ezizakwaZulu ke kuba eza vocalist zakwaZulu eziya uBig Zulu angena ngazo ngeke ngikhali uswayise la ivesi ka Big Zulu ndifake yo bomba ubone ba ndifuthi ingatshintsha itrack yabo ingatshintsha ndifuna uba ngathi namhlanje ndiyazibasela zikhona itrack bomba andikhaleleli mna uba ngathi andiyinikwe nale hook yabo senje ba noba umhlamba ayo track izawunditshisa mali ndirhalele nje uvisa abantu umculo yabo qha ke I think into asazenzekela pha ke xhambeni kwexesha zonto because awuyenziwa umculo ndithanda nequality yawo umculo woBig Zulu pha kwezanqawo ngase ndimnikwe namculo ogqiba ukuthi ubhala ivesi zakho ngayibona into enokwenzeka but I think ngizawufika pha ba ixesha liye lahamba kakuhle zawusebenza namadoda ndingabala kutshonilanga xa ndinabuthetha into zonyana kumkani iyavakala kodwa akho nto mhlawumbe ufuna uyishare before sivala amacango okay ntomkhulu uma kube njalo abantu bayamfumana ku TikTok ubufuna umvubo bunjani eza glimpses zikhona pha and then ke ngoku Buyelembo ndifeatureisha damage khona ku YouTube Buyelembo searcha nje ba zilimbola inkanyama ngene uzawungena kwinansi channel yami umgibe umgibe nabe efamba sephumile qha kumgibe pha ku YouTube qha ke ngoku
uproducer ngu-Damage. So Damage andikho sure ke ngento zindibane ne-producer. Mina ngase ndifumane i-beat eseyigqityiwe ndiyimamela. So andanobuthi uthenge into ezintsha nanzi plug in. Okay. And uzayidumisa la ngoma ibe ngaphezulu koba bizaba yiyo yabo seyikhona yona qha ke ngokurhala uyithi beatini yakhona. So ke ngoku silinde lonto because ubuye lembulo ndithetha ngaye nje bekhona pha qale yomamela yena. Because la uzawuva pha uba izinjani la production yakhe because igqumza ilaway. So ufuna uyenza igqumze njengaleya. So ndilinde low way otherwise ayizawuphuma ayikazuphela uJune. Yeah. Then ngikhona iproject endisebenza kuyo. And I think izaba ngumgibe kwayona. Ezi tracks zethu izisingle. Iyaba iEP le project nayo ngiza-upload apha ku YouTube ku channel yami. Yeah. Qha kumgibe I think iyaba zitrack ezi4 zi6 zizonke lethu umgibe nemabono buye lembo ibe ile 6 uzayibona ngela xesha. Beats sendinazo ndibhala lonto ngoku beats. Nanso kumkantu endifuna inansika ngamandla. Yeah. Na ndibulele nabantu abandibonayo abantu ababona abantu kwinansika kwi comment section ku TikTok. Ndiyababona ndibaya ndikhuthaza. Angase ndihlale ikhonto endibhalayo ngoku. Andikwazi uhlala ufumanise kuba ndibhale ndigqibe. Ndiyakwazi uyo-recorder. Xa ndibuya ndikwazi urelax because ndibona za comments yandipush uba man bekhonto into endinansika nje mandisitsho bazikone as EPs izayo yabo. And kumkani enye into endifuna uyixela ngoku I think izinga linyukile kumkani. Yeah. Andisadinga beats. Okay. Yabo i-beats zidinga i-verses zami. Okay. Yabo. I-beats hayi andisazidinge ndibulela lonto qha ngoba lapha eKapa kwi-producers because producers ziyand-approach ezinye uba khawubethe le beat yabo ngifuna ukwenzela i-beat yabo. So ndiyabulela. Yeah. Ndiyabulela nabanye mabasondela abanye mhlawumbe sawuphela sisebenzisana because iyona nto ibalulekileyo mina ayeyo mali igqidi. Yeah. Umculo. Yeah. Ngoba ndiyayazi beka kwenzeka ingoma emandi imali izawuzizela. Yeah. Kuye kwenzeka imali ingoma emandi. Yeah. Nanso kumkani kubulela into ngamandla. Yeah. Asibonge nathi man bawufikile kwesisitulo sibalulekileyo. Esisitulo singcwele abaninzi abahleli apha. Baninzi nabazayo. Yes, uthi sikubhale ke ezincwadini ezingcwele uba uzila imbolo wakhe wafika wahlala kwesisitulo. Siyathemba hayi ke nangenye imini. Yeah, mhla izinto zatshintsha ngaphezulu zawuphinda ubuye ke hayi adilazi nina ngobani at least bawuphinda usivizithele noko so mhlawumbe sowuphethe nendondo sekusekhaya siyabulela bhuti man sibulela nabantu abathe basijoyina babukela abade bafika kwelinqanaba man. Sabulela nabantu base Eastern Cape ndayiqonda Eastern Cape iphumile ngoba uninzi bayo. Ndandikhona kwi-roaster yebo ndiyabuya kumkani ndandikhona kula mayhem. Yeah. Ungaxhala kinga. Kuhle bhuti man. Sibulele ku-Ikeja kakhulu, sibulele ku team yami yonke. Ndinthanda kakhulu bafethu. Sibulele nakubo bonke abantu abasixhasayo kumakhasi onxibelelwano Facebook, Instagram, uTikTok, no YouTube phana usubscribe sencela sileqa u300,000 amawaka amathathu. Isikhoba hlale khamba hlale cooks hlale gugulethu awukathi anone zami akali rate for comments Xhosa sami namhlanje ndiumuntu English English zethu ziyasiphitanisa. Otherwise, thank you so much man for watching. I'm back on my English. Shout out to everyone. Otherwise, it's your boy Koff, man. I'm out here in Cape Town. Ekukuleta Barcelona machicho mengla ukine Paul. South Africa, man. Inkanyamba. Abenjalo.